Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madanangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Diyos maray na hapon sa pangaran kang Newsbase, asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Naging efektibo ang paghanda kan Commission on Elections, as in Department of Information and Communications Technology o DICT, sa mga teknikal na prosedimento kan midterm elections. Sa bagong Pilipinas ngayon, pinahayag ni DICT spokesperson Renato Paraiso na daing na monitor ang 24/7 threat monitoring center kan gobyerno sa pagbalong hacking o phishing sa sistema kan COMELEC. Sa ibong kaini, igwang mga na-monitor ang DICT na nagpalakop ng fake news manungod sa eleksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Dagdagan tan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Please go ahead. Malinig ko na, digdi sa palibot kan Noida Park, sa Banuan kan Kamalig, asin palibot kan munisipyo, parke, dahil saan kagulping mga tarpulin kan mga politiko, gabos na pinaharali ka so bago kung sa inaagihan kan DCGB nyo, sutra kan LGU Cargado, kan manaiba-ibang klaseng tarpulin, party ni, kan pagkutob sa kasubuan kan COMELEC, na bigtala na plaso na dapat ibalik na sa normal ang kapalibutan. Ibang lugar, pasiring sa 3rd District Casubago, may ibang politiko nagsugo na haralio na, nagsadiri na ipaharali ang sa indang mga padukot. Mientras tantong sa ibang kandidato, dahil pa nin aksyon kung kaya posible, ang ibang poster sa tarpaulin na dahil pa nahali, posible lokal na gobyernong nakakasakop na ang magiging in charge sa mga ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagpuunaan Oplan Baklas kan mga tarpulin sa manlain-lain na lugar sa Pilipinas. Ini ang bilang pagsunod sa kasuguan kan COMELEC na haralio na asin linigon ang kan mga nagkandidato ang mga ipigpaskil sa poste o paril na mga campaign materials kan panahon kan kampanya. Partikular digdi ang mga poster, darakulang tarpaulin asin life-size cardboard kan mga politiko. Anday mapapakinabangan na tarpaulin ipigdidispose nin marhay, mantang an iba man pigre-recycle tanganing mapakinabangan giraray.
Mientras tanto, piglinaw kan COMELEC na pwede pang maiproklamar bilang bagong alkalde kan Davao City si dating Presidente Rodrigo Duterte maski pa nasa kustudiya ini kan International Criminal Court. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na bako man required na maging presente sa nasyon kung magpoproklamar kan sarong nangganang kandidato. Mientras tanto, pigre-render kwenta naman kan komisyon sa DILG asin lokal na gobyerno kung magsiserbi ini sa pwesto. Matatanda naman tinidong nakakulong si dating Presidente Duterte sa International Criminal Court dahilan sa pigkampang na kasong crimes against humanity. Naghahagad din manual recount si detinidong pastor asin senatorial candidate Apollo Kibuloy matapos siyang makapwesto sa ika-31 sa pinakaultimong tali kan Commission on Elections na may 5,577,812 boto. Sigun sa sayang legal counsel na si abogado Israelito Torion, ang pangapuda na ini susog sa mga report kan mga irregularidad arog kan discrepancies sa election returns bako firmware versions asin mga kaso ning overvoting. Tinaawan ning doon ni Torion na bako ini pagkontra sa proseso kan poll body kundi sarong lakdang tanganing mas pangmapakusog asin masiguro ang tunay na boses kan komunidad. Tinapos na kasuudma alas 5 nin hapon kan DepEd Election Task Force para sa 2025 national elections and local elections. Nasa 522 na kabilugan na insidente ang nairehistro kan DepEd Election Task Force Command Center na hali sa man iba-ibang rehiyon poon sa pagsarado kan mga polling precinct. Poon sagkod kasuod mang aga, kadaklan sa mga report nagtutukar sa mga aberya sa automated counting machines o ACMs. Ang mga nakalapang datos hali man sa reports iyuan formal na isusumitir asin i-endorso sa COMELEC asin iba pang ahensya tanganing mas mahiwasan ang pag-ugid asin presenteng aksyon. Dai na ikinabigla ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang nagkapirang mga resulta sa katatapos pa sa ng 2025 midterm elections. Sigun kay Estrada, ini dahil sa may nagkapirang mga pangyari sa nasyon na naging factor o dahilan sa ginibong pagboto kan tawo hali sa senatorial level. Inako kan senador na dakur siyang nabaretaan na piglalauman ang paglaog ni Rodante Marcoleta sa Magic 12. Dagdagan tapang bareta sa lado lokal, nasa linya man si Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. Please go ahead. Ipapautob ka na Land Transportation Office sa Bicol ang one-strike policy sa mga personang maradakop na daing nagsunod sa tamang proseso sa pag-issue o pagtaon ng lisensya. Sigun sa LTO Bicol, ang lakdang na ini ay nakabase naman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na silamenting ang mga kwalifikado at responsableng individual ang matatauhan ng lisensya sa pagmamaneho. Ang sisi man ng empleyado ka na hensya, mga accredited medical clinics as in driving schools na mapatunayan nagbayular hindi nagsunod sa tamang proseso kan pag-issue ng lisensya, ang tulos na masususpindi as in ipapairarom sa investigasyon. Ibabase naman sa resulta kan investigasyon ang masunod na laktang kaibahan na ang revocation of accreditation. Siniguro kan LTO Bicol na mantido silang komitido sa pagmantinir kan halangkaw na standards sa pag-abot sa proseso kan pag-issue ng lisensya. Tinawanin doon kan LTO Bicol na ang lisensya sarong pribilehiyo asin bako sarong diretsyo. Mga dagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Yan po ang detalyes kan mga bareta sa pangarag kan nagsururat kan informasyon sa pangenot po ni News Director Mardela ang Mega Force Patrol. Tatenems Flora sa main control sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon.
Radyo Balagon Kaito, DCGB